Yeah. J-Stone Mauko Kiribata. Uyu niwo muziki utubwira ukuri, ntituri hano rukina umunsi w'urupfu tababuri. Imahoko Kiribata haba mu buzima burusha, abantu bavuga byinshi ariko imitima irarwaye. Bamwe baririrwa mu mihanda barwanira agaciro, ariko cyaha kirabakurura nk'imigozi babushe. Nabonye inshuti zihinduka ivumbi zigenda rutarota, twese turi ku isaha idapfiza barimwe. Iyo urupfu rukugihe cyuru inzozi zose zirashira, kandi icyaha cyose gihetse kibari imbere yawe. Nuko mpamagara buri muntu wese ati hane wowe uvuga ngo ejo nzabikora, ejo siri yanje, ejo siri yawe. Iyo umukara uje ndaguhasati waragarara. Umusi w'urupfu ndababurira urashira rwose. Iyo rugeze kuruki ndawuhurunga ngo ndihishe. Mahoko Kiribata ndatijurime n'imiringoti, ndiwishe mu byaha ejo shobora gutarara. Umusi w'urupfu uhindura byose, n'abakomeye baragwa hasi. Ibiti byumye ihana kirikare, mwana w'umuhanda. Kuko iyo byarangiye ndagwa hayindi chance. Ibi bintu tubamo ni illusion, ni film y'isi. Ubuzima buragucira imanza cyaha kikakwica kare. Abafana baravuga ngo J-Stone tubwira ukuri, nuko mvuga ibyo mbona ndatumpishe mbere ya rugambwa. Nabonye abasore barara muri darkness, bashaka amafaranga mu nzira zigoye, ariko byose birarangira nk'umwotsi uzimye. Iyo nutsi buhagaze nda story zigara, ntiwatekereza kubimangire nk'ubusa. Ituvugisha ngo twisubiremo, nuko uyu munsi ndababwira hagarara uhindure, igihe kirarangiye. Umusi w'urupfu ndababurira. Iyo rugeze ku muryango ibyaha byose birivugira. Mahoko Kiribata ndahangazi n'umuco w'ukuri, wihishe mu mwijima ejo si icyemezo cyawe. Umusi w'urupfu uhita ugukinga byose, utakaza b'inshuti amahitamo n'umutima wawe. Ihane ubu, ihane kare, kuko iyo upfuye ndagusaba second chance. Nabonye abantu benshi bapfa batitewe, abari bafite inzozi nyinshi, abari bafite imiryango, abari bafite inzozi zo kuza mu cyubahiro, ariko cyaha cyari cyarababowera. Uyu ni umwanya wo kubice. Mahoko Kiribata ndatijira ukuri. J-Stone aravuga nti Nyurira umusi w'urupfu ntawe wuriho, nuko haguruke uhindure inzira. kuko buzima tibugaruka nyuma.